Katika hafla ya kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu na kusema shukurani kwa yale yote Mungu ametutendea. Na tumekuja kutoa shukurani kwa ile zawadi ya mali Mwenyezi Mungu ametupatia. Na mimi nikiwa neiba yenu nimekuja hapa nihesabiwe kwa wale wana Kenya wazalendo wanasema tunataka Kenya yote ipate maendeleo bila ubaguzi. Na nataka kuambia wale waliotangulia katika uongozi wa Republic of Kenya, nataka kuambia ile ubaguzi mumeonyesha eneo ya Nyanza, eneo la Gusii, tunawaambia shame on you. Dr. William Ruto ametuokoa na iko maendeleo katika kila pembe ya nchi na tumekuja kugundua katika siasa iko watu sambuli mbili, iko watu roho safi na iko watu roho chafu. Yaani wakiona barabara zinatengenezwa Kitutu Chache North wanatetemeka, wanaanza kuambia mwenye kutengeneza wanta abantu abo emetu yabo nemiyere emetu yabo nemiyere. Yaani waendelee kututakia umaskini, waendelee kututakia barabara mbaya, waendelee kututakia na kitoko batebia abantu abo ntoloko batebiza wa washindwe. Sasa nimekuja kwa sababu ya pili hii, mimi nikiwa neighbor wenu na mimi na support serikali ya Dr. William Ruto na nimeanza pia kupokea maendeleo katika eneo langu la West Mugirango. Kwa mfano, hii barabara ilikuwa inaishia huko kwenu Bumburia. Sasa contractor ako kwa site anaipeleka iende mpaka Lionyangi ifike Bunyunyu ere buya gose ere bube omonto ogokora amaya buna ayio noyo ogoserigwa gose noyo okwarerwa egetanda oyio noyo ogoserigwa gose noyo tokwarera egetanda omopresident o Kenya okorire noyo ogoserigwa gose noyo tokwarera egetanda mbarega tokwarera William Ruto egetanda agaguse akae akae kama kwake. Wale mapasta ambao mko hapa na waacha na one prayer request. Mimi niko na watu roho chafu kule constituency yangu, wako na mapepo wakiona West Mogirango inapokea maendeleo ya William Ruto, wao kazi yao ni kushambulia William Ruto kwa microphone na kuanza kumutusi. Mimi nimekuja with a prayer request, mapasta wangu muombee hao wenye pepo mbaya, roho zao zifanye nini? Zishindwe. Ekagusia togoteba ng'a enyongo ng'ai egwatekera enyongo ng'ai egwatekera gaki banchanire rogoro aria richiko imokia enyongo ya epara banyeaka orotacho yatekera gesieri nchiko imokia estima bantengera riria yansire banyeaka etege yatekera gesieri. Leo hii ikisimama hapa na najua mapastors wangu mnaniombea, William Ruto atarudi tutam bila kupigwa. Jafeth Nyakundi atarudi tutam bila kupigwa. Alafu lijumbe korumoinoga nariro rierikonyora tutam bila kupingwa.